Kenapa? Tolong dibilang di sini Oh. ada sebuah permainan yang kita tahu. Tidak berarti ada udang di balik batu. Ayo ngebawannya susah pan. Ayo. Bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka. Tuntut 250.000. Oh, 250.000. 250.000. Kalau saya lihat tanahnya, kayaknya nggak cocok. Enggak cocok. 100.000. Kenapa? Misi ya. Eh, Oh iya, ini ada apa? Saya ini loh Pak dari penduduk sini juga di Oh, sini, sini. Iya, aduh. Coba dilayani Pak Parto, Kenceng dilayani. ya. Dilayani. Bapak tenang Pak. ya. Bapak, supaya tenang push up dulu, Pak. Parto, kamu sama orang harus sopan. Iya, sopan. Silakan. Ada masalah apa lagi? Kulo ini kan dulu punya ini rumah Iya, di sini. Terus ini kena gusur gitu toh. Oh, wajar, wajib. Ya, terus? Tidak mungkin masa kena gusur gini. Eta mah kena babat, kena arit gitu. Ya, terus. Naon? Tenang Pak, tenang, tenang. Ojo sukanya ngurusin orang urusannya orang lain loh ya. Ya. Bukan gitu, iya membara api di dada. Oh, kayak lagu. Udah, ini saya mau nyelesain dulu. Iya. Bapak gampang, Pak. Iya. Coba. Masalah 250.000 urusannya dia. Iya. Terus saya ini saya tuh udah dapet apa down payment. Oh, DP. Nah, Apa DP-nya. DP toh? Down payment. Down payment. Down payment itu apa itu? Ya, kayak daun jendela. Kamu down payment tuh uang muka. Uang muka. Yang gitu gimana? loh, Pak. Jadi waktu itu ditaruh di mukanya siapa uangnya? Nggak ngerti, dia aja. Kamu tuh nggak ngerti. No, yang nggak ngerti no, bengong. Down payment. Apa? Alias don't worry, be happy. Terus? So tahu ya kowe ya. Siapa yang Kadang-kadang. Oh, emang gua kayak putu. Pak, gini Pak, ini Bapak lain. Ini itu mungkin dari Kasih tahu dong, dia tidak tahu bagaimana eta gejolak membara di hatiku. Jangan sampai ada bisikan-bisikan yang menjenuhkan. Hei, Ini saya selesai Ya dulu. selesaikan. Jadi waktu itu tanahnya semeter diganti rugi berapa? Lucu ya. Enggak. Kebetulan nih. Oh, iya. Jadi Itu nah, setunggal meter itu ada Diganti berapa? 250.000. 250.000. Terus minta naik. Iya, tapi itu kan masih separuh toh. Separuh ya. Nah, separuhnya tuh belum dibayar. Inji kudu ngertos. Nah, Lanjut. Lanjutnya niku saya minta tambah yang Inje, separuhnya. inje, inje. Ya, inje, Belum inje. selesai kok udah inje toh. Ya pokoknya inji aja kita mah. Nah, jadi saya sekarang minta setunggal meteripun yang 100.500.000. Jadi waktu Ya. pertama negosiasi semeter 200.000, 250.000. Ya, sekarang? Minta naik 500.000. 500. Oh. Nah, gini, Meniko, gini. meniko. Gini, meniko. setengahnya. Meniko apa sih? Hah? Meniko Tuh itu. kaca. Nako. Saya teh tahu. Kalau meriko ke situ, ai meriki ka dieu, ai merika ka ditu. Ya. Jadi Enggak, jadi setengah Ya, nih ya. ah. Setengah saya minta seperempatnya itu Iya. yang 100.000. Oh, ya. Ngerti? Gangsal tuh berapa sih? Gangsal Terus Mukanya kemana sih? 500. Oh, 500. Iya. terus seperempatnya lagi saya minta 1 juta. Oh, 1 juta. Ah, jadi Iya, seperempat 500 1 meter 1 meter, seperempat lagi 1 juta 1 meter 1 meter. Jadi totalnya 3 miliar ya? Iya. Ya, karena nih tanahnya bagus. Iya. Enggak bisa Ini dong loh, kalau ini 250. Di pinggir-pinggir jalan raya loh. Oh, iya. Kalau ini kan masuk Pokoknya kampung saya. Pokoknya saya tuntut saya mah. Pak, ke hatiku saya. Saya tuntut, saya panggil teman-teman saya, oi. Pokoknya mah ulah gagabah hidup di dia teh. Ah, panggil aja. Naon-naon Panggil aja. Sekarang gini Pak, gini Pak. Ulah kutak itu ke kula yo. Kula nafsu musibah engke ge. Kula dulu kan penari, jadi tangannya mesti begitu. Atuh ulah kita gitu. Ulah kieu-kieu sanes pitik kula yo. Ya sekarang gini aja Pak. Balik kula. Pak. Baik. Gini, sekarang Bapak saya urus di kantor aja Pak, bagaimana Pak ya? Jadi ini 3 miliar. Oke. Ah, Tanahnya bagus. Tapi ya urus aja kamu urus. Oke, ya. bagus. Saya harus ke kantor. Iya, Bapak Ya saya urus udah, sekarang. Gida. Tapi gini. Apa? Ih pakai anak kieu. Enggak apa-apa, enggak apa-apa ke kantor, Pak. Pak, 3 miliar oke ya? 3 miliar kamu urus Oke, ya. Hayu berani kula. Hah. Kan kita akhirnya gol. Gol kan? Selalu. 3 miliar. Ah, iya. Siapa Mau sama-sama dulu? ngomong Jawa loh tuh. Lonjek, akan jamu. Sama-sama membantu. Terus waktu perjanjian kita kan lo dibayar 3 miliar, katanya saya mau dapat komisi. Loh. Seksi. Lah buje muter. Ayo, komisinya dong. Tenang aja, tak kareti di sini tadi loh. Ya, pokoknya urusan bos mah gampang asal dikomporin. 3 miliar, tadinya nggak sampai segitu. 3 miliar. Ini Iya. kamu segini ini udah banyak buat beli handphone. Lah sih kopean kabeh. Nah, ini kalau di kampung saya Jawa itu ini sama dengan 10 ribuan loh satu. Lu sama baik. 500 bro. Alah, apa yang orang mikir apa? Masa cuma 3 miliar segini? Loh, lumayan kok naik Kopaja 3 kali bolak-balik juga lebih. Ini sih sampai mau bang ya orang. Masa 3 miliar kok bisa segini? Saya udah ngegolin 3 miliar, masa cuma gopean kabeh. Kamu kan cuma bondo omongan. Ya, tapi kan saya bantuin 3 miliar. Ya pokoknya segitu terima apa enggak? Weh, sah. Weh. Kenyahoan, kenyahoan, kenyahoan. Oh, Keras ya kamu ngomongnya. Apa, Pak? Heho. Jadi begini. Ini uang muka yang 3 miliar dibayar dulu. Ini saya tombokin. Oh, ditombokin. Iya, tombokin. Ya, 3 miliar ya. Yang katanya 10 ribuan duit siapa itu tadi 10 Eh, ribu? kok balik lagi tepo. toh? Hah? Kok balik lagi toh? Iya, iya. Ini kan tadi kan ini Iya. komisinya kamu. Eh, bukan. Ini uang muka 3 miliar. Aku lo nggak ngerti ini kok balik lagi ini maksudnya piye toh? Ini buat kamu ya. Jangan ngerti bapak, biasa lah. Pokoknya Kenapa? tolong dibilang di sini Oh. ada sebuah permainan yang kita tahu. Tidak berarti ada udang di balik batu. Ayo ngebawannya susah pan. Ayo. Ora tahu sinau bahasa Indonesia kowe ya. J. Opo? Opo bayi apa? Opo opo? Hah? Bisa ngomong Jawa? Iso aku, iso babat di sini adanya. Gini Pak, ini tadi uang ini buat apa? Ini saya, dia kan minta 3 miliar, katanya Iya. minta uang mukanya dulu. Lah saya ada, ini saya kasih DP-nya dari 3 miliar. Saya lihat dari jauh Kok tadi. dibalikin lagi? Udah tak kasihin kamu tuh ya. Cek lah! Ketahuan sekarang. Enggak, tipu, berarti tipu. tipu. Kamu berarti mempermainkan harga di sini. Oh, ya kamu yang kurang ajar ya sekarang ya. Kurang ajar. Oh, oh.